Hola amigos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Pues hoy me encuentro trabajando en una Chevrolet Silverado y pues les voy a mostrar cómo diagnostico un lifter roller en mal estado. Ahora necesito que presten atención a ese lifter de ahí porque voy a dar marcha al vehículo. No tengo destapado de este lado, solo los valve cover. Y pues obvio que va a encender un poco Aragán porque le he quitado lo que va las mangueras de vacío que van al crankcase, al valve cover, y lo mismo de este lado. Pero este lado lo destapé para ver si no había otro, ya que el sonido se escucha casi al centro del motor. Ahora le voy a dar start y van a observar ustedes que cuál es el sonido, ese taca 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 mítico que tiene Chevrolet. Estoy trabajando en una Chevrolet 2012, el motor es 5.3. Ok, y pues me voy a mostrar cómo se escucha el molesto tiki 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 tiki. 3, 2, 1. Ese tic que se oye es porque observan bien ustedes, ese no está trabajando correctamente, está golpeando la barra, no la está empujando. Y el correcto funcionamiento de estos tiene que ser así. Si ustedes ven, de este lado está trabajando muy bien y ahí vemos cómo están irrigando aceite, ¿verdad? Y de este lado puedo determinar yo, como les decía, que está fallando lo que es el roller lifter. Así es que lo vamos a sacar, ya que el cliente le habían dicho que el motor ya no servía y pues para mí no tiene caso botar una máquina así solo por ese sonido. Así es que no se preocupen, aquí está el coil pack que lo puse a un lado. Esto va sobre lo que es el valve cover, y solo lo retiré para escuchar mejor, ya que cuando se oye céntrico el sonido a veces puede que esté allá el sonido, y una forma para detectar eso es haciendo esto, ¿verdad? Así es que esa es mi forma de hacerlo. Si ustedes tienen otra, comenten, digan. Espero ahí sus comentarios o cualquier cosa. Y pues eso es lo que es un diagnóstico de roller lifter malo. Ahora para ello voy a tener que sacar todos los rocket arms de los lifter, de los rocket arms, creo que se llaman así. No recuerdo muy bien. Si no, pues coméntenme y díganme cómo. Pero ahí es donde está el problema, y para ello pues voy a tener que ir quitando esto. No lleva demasiada ciencia, ya que probablemente el video sea un poco largo, pero les voy a enseñar cómo sacar esto de aquí para que ustedes puedan ver qué es lo que sucede realmente con ese lifter que ha fallado. Ustedes vieron, esa es una forma de hacerlo, ¿verdad? Probablemente aquí haya un código de mi falla, o porque una válvula aparece siempre abierta, porque está golpeando el lifter allá. Entonces nada amigos, esto es un diagnóstico de ese molesto tiki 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 que hacen las Silverado o este tipo de motores, ¿verdad?
no se preocupen que aquí no se meten con tiempo, sino que solamente vamos a cambiar el roller lifter. Yo les voy a enseñar cómo está el roller lifter para que no tengan dudas y para que vean cómo se hace. Ok, lo primero que vamos a hacer es remover lo que es la parte plástica que va aquí del Intec. No lleva mucho, le llevo aquí una abrazadera 8, le llevo otra abrazadera 8, le llevo otra abrazadera 8 y pues voy a quitar lo que es la serpentine belt o la faja esta, ¿verdad? Y voy a empezar a desmontar lo que es el alternador y estas partes de aquí para poder tener acceso a la cabeza. Desconectando la batería como primer punto, siempre recuerden eso, ya que vamos a trabajar con alternador, y vamos a desconectar todos esos plugs de ahí y vamos a quitar lo que es el Intec. ¿Por qué vamos a quitar el Intec? Para que nos dé chance de sacar la cabeza, que es esa que está ahí. Hay algunos que lo hacen, hay otros que no, pero yo prefiero hacerlo para ver cómo está el estado de las válvulas, siempre verlas antes de empezar a hacer un trabajo grande como este. Así que nada, chavales, ahí les voy a mostrar cómo va el proceso, y pues ahí con un editor que me conseguí pues voy a estar mostrando cómo va el proceso. Bueno, ahora estoy jalando lo que es la polea del power steering, esta herramienta que es para jalar las poleas de los power steering, ¿verdad? ¿Por qué? Porque aquí lleva un tornillo que hay que quitar la polea, si no vamos a tener que desensamblar todo esto, y no quiero hacer eso, si es que voy a quitar mejor la polea. Y pues la herramienta es esta, la instaladora. Esto es para remover power steering de Ford, GMC, Chrysler, y pues ese es el número, 57031. Lo pueden encontrar en una tienda de vehículos. Y pues con esto prácticamente estos son dos anillos que están cortados a la mitad y pues se instalan aquí y se van jalando. Este es el anillo de retención para que no se zafe, y vamos a ir metiendo este tornillo para que esto jale y así poder liberarlo y sacar ese tornillo. Ok, ahora ya tengo quitado todo lo que es el bracket que va aquí, o todo el metal que iba aquí, ¿verdad? Ya se le quitó la polea al power steering, y eso nos permitió sacar más fácilmente. Pero necesitaba eso porque necesito quitar esto y necesito quitar ese tornillo de ahí. Necesito desmontar ahora todo lo que es el Intec, y luego que desmonte el Intec empezaremos a desarmar lo que es los litros. Bueno, ahí está el avance de cómo va el motor, y pues recapitulando, el coil pack, las mangueras, la faja, el alternador, la polea de power steering y el bracket del power steering, y por supuesto el Intec. Vamos a tener que desconectar la manguera de combustible, y pues esta manguera va al booster, así que yo la quité para no estar jugando con eso detrás, que realmente es un dolor de huevo estarlo haciendo. Así que así es la mejor forma de hacerlo. Y pues como ven, ahí tengo la línea de combustible desconectada. Estas son del EVAP. Muy importante que cuando hagan este cambio pues le hagan el cambio de aceite al vehículo, y pues aprovechando que ya están aquí, quitar ese sensor de aceite y cambiarlo por uno nuevo. Él lleva una malla que se saca, ¿verdad?, para evitar problemas futuros.
Y pues ahí me queda limpiar aquí y empezar a desmontar los lifters, que ya se los voy a mostrar. Bueno, lo siguiente es remover los tornillos 8 de cada uno de los rocket arms. Pues ya lo hice yo utilizando una extensión larga. Comencé desde aquí, esta sería la numeración que llevé: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 al terminar aquí. Ahora, para ello, que ya están aflojados, utilizo nada más el ras. Solo verifico que ya estén sueltos. Ok, ahora lo único que queda es agarrarlos del riel y este es el riel de los lifters. Lo voy a colocar allá y voy a inspeccionar ese de ahí para ver si no tiene algún fallo. Ya les adelanto. Ahora, para sacar estas varillas que empujan a los rocket arms, solamente las vamos a jalar. Nada más se jalan y se sacan, y lo mismo vamos a hacer con todas ellas. Y muy importante no perder la posición de las que van arriba, y la posición de arriba y la de abajo, ¿verdad? Porque ya la pieza ya está acostumbrada, podría decir, o ya tiene el asiento que debe tener de tanto uso. Así que voy a sacar todas y pues no vamos a perder la posición. Siempre es bueno tener la misma posición cada uno. Y probablemente cambie la antepenúltima de allá para que haya mayor seguridad. Ok, amigos, ahí tengo ya lo que es todo lo que es el cuerpo o la culata del banco 1. Ya la tengo lista para empezar a quitar los tornillos. Ya, como pueden ver, también retiré lo que es el manifold, lo hice a un lado. Estoy pensando tal vez quitarlo completamente para poder maniobrar con aquellos tornillos, porque aquel tornillo de allá principalmente es el que más cuesta por el manifold. Y pues nada, eso es todo por el momento. Así es que, sí, también se me olvidó decirles que hay que sacar el agua y quitar una pieza que va aquí, que es larga, para los dos bancos. Este es el banco 1, el banco 2, y si ustedes se fijan, este banco está más adelante que el otro. Entonces nosotros podemos saber que el banco 1 es este, porque está adelante. Ok, amigos, entonces voy a quitar todos los tornillos. Y pues nada más decirles que esto tiene que ser al revés de la secuencia de aprete. Valga decir que aquí voy a empezar con el 15, 14, 13, 12, 11. De ahí me voy a pasar a 10
9, 8, que está ahí abajito, 7, que es este de aquí, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok, amigos, después de haber quitado todos los 15 tornillos que tenía, ¿verdad? Como les dije, así se mira. Sin la cabeza del motor o la culata. Y pues aquí, como podemos ver, hay rastros de carbonía. Si se fijan, aquí donde la válvula no ha estado trabajando correctamente, se mira demasiado carbón aquí. Y posteriormente aquí, observen eso, es una suciedad que tiene la válvula, que se le ha ido pegando con el tiempo. Entonces, para prevenir algún tipo de código, ir retirando eso. Y pues aquí lo que queda era la segunda que era esta, la que estaba fallando. Entonces a fuerza tengo que quitar este tornillo, y cuando se quite este tornillo les voy a mostrar cómo se observa. Ok, una vez que lo hemos quitado, así se mira ahí. A ver, ahí está. Y esto pues nada más se quita así. Cuando saca sale así. Y ahí está el problema. Así es que esto es lo que falla. Si ustedes ven, el lifter ha quedado pegado hacia abajo, está empujado hacia abajo, lo que permitía que la varilla no empujara hacia arriba. Es muy clásico en estos Chevy, de estos motores. Y pues aquí está el lifter como tiene que estar levantado. Y pues cuando se compran estas piezas tienen que cambiar esto, porque esto ya está, el calor y todo eso pues se evitan de una fractura. Y por si preguntan, esto tiene una posición, si ustedes ven, lleva una posición que es, tiene unos saques ahí, no es redondo completamente. Y este tiene también unos saques ahí donde no se van a poder perder para poder colocarlo nuevamente, los nuevos. Aquí están los saques. Así es que por el momento ese es el adelanto que les puedo dar. Y pues suscríbanse, que me ayudan un montón. Y cuando ya tenga las piezas listas, pues empezaremos con el método de la armada y apretar los torques y todo eso en la segunda parte del video, de cómo cambiar un roller lifter de una Chevy Silverado. Gracias.